funk this party. I pozdrav svim ljudi, s vama je Milan i u ovom klipu ćemo raditi tutorial kako dobiti Formula 1 2018 besplatno. Svi vole besplatno, pa tako i ja, i u ovom klipu ćemo snimiti tutorial kako to uraditi. Šta je sad fora? Znači, uđite na vaš browser, internet, nebitno, i kucate freesteamkeys.com, enter. Šta sad? Imate, znači, ovaj sajt da uzimate besplatne Steam ključeve. Nije uvek Steam, ja mislim, ali ja nemam ništa s tim. Čemu to? Danas. Znači, ovdje ima neke ključe, neki čepovi, ovo je nebitno, znači, ovo je neki ad, ali vidite, imate, mislim, ono, imali ste da, ja mislim da ovo još, naprimjer, ove igrice što da daju, ali mora da imate, znači, za, na primjer, ovo, ali snimit ću tutorial iz ovako, baš vas zanima kako da dobijete, ali morat ćete da imate nelimitiran nalog, ali nebitno. Znači, da pređemo na stvar. Znači, evo ga, Formula 1 2018, za to ste i došli na ovaj klip. Klikne Open Giveaway, znači ovo je za 2-3 dana, znači ako ovo ne radi posle 2-3 dana, znači da znate do čega, da ne mislite da se ja nešto srao. Prvo, znači šta treba da uradite, ja ću da vam pokažem kako se to radi, znači neću samo da ono, znači idete sign up i vi se tu registrujete, naravno, samo čas. Vi možete preko Gmaila, ali ne morate preko Gmaila, samo čas. Sačekajte da se ja ulogam sa drugog e-maila, zato što neću da mi vidite e-mail, samo čas. Sad, pošto ja, treba se aktivira nalog, vi uđite na Gmail i sad uđite na vaš Gmail nalog. Sad sam ušao na moj drugi Gmail nalog, znači samo refreshite dok ne dobijete, evo ga, na primjer, ja nisam ni znao, pošto sam inteligentna gromada, nisam skontao da ovako treba. Znači, ako ne stigne u primary, onda idete u promotions. Primary, dobro, englezi, molim vas, please. Get the game klikneš. Ja klikću ovaj miš, pratite kuda ću da ga polovim. Subscribe to humble, nebitno, get it now, link Steam required. Mora se linkuje vaš Steam nalog. To je jedini problem, ali dobro, znači ako imate Steam nalog, a ja ću da linkujem neki drugi, zato što ne želim, pošto ja sam već to aktivirao na svoj, ali pokazat ću vam kako, znači, idete link Steam account, ja ću da se izlogujem iz svog, idete, znači, sada napravite join Steam i napravite neki skurac, znači neki nalog, samo ja ću vam pravim, znači samo da vam objasnim za nešto, verovatno ako znate napraviti Steam nalog, znači gledajte ovaj klip, tako da napravite Steam nalog, ako već imate onda sad ću vam pravim jedan drugi čas pa da vidite kako. Namuči se ja dok napravim ovaj Steam nalog, ali dobro. Sad, znači kliknite ovo, Formula 1 2018 free for unlimited time. Free will supplies last, znači dok ima. Idete get the game. Ali morate brzi da budete, znači za to gledate moj klip. Link Steam account, sad ću linkujem taj now. Ime je, znači, u krv. Znači, ono. Idete get the game. Get it now. Evo ga, you can another copy of this Steam. Ali vama neće to da piše, jer ako linkujete i nemate tu igricu, onda to je to. I ako hoćete, znači, da imate Formula 1 2018 na više naloga, nećete moći, tako da ovaj tutorial nije na više naloga, nego samo na jedan. I nemojte, znači, to da radite, mislim, možda probate, ali ako napravite nalog i sve uradite sa klipa i linkujete vaš Steam nalog, trebalo bi da radi. Ako ne radi, verovatno ili je expired ili je uzeto previše kijeva, da znate. I to je to, ljudi, što se tiče ovog klipa, do sljedećeg, veliki pozdrav.